arhitekt Sten Aderi loodud hoone on Nõmme metsa all oma materjalivalikuga integreeruv, aga ka mõnusalt intrigeeriv. Loodus tuleb rõduhaljastuses elamisele lähedale. Sisearhitektuurse lahenduse eest hoolitses sisearhitekt Hanne-Loore Kääramees. Väga mugava ruumilahendusega hoone interjööri mahtusid pererahva eelistusi arvestades sõbralikult niidamaine hõng kui ameerikalik lofti stiil. Tellijad pöördusid minu poole, kui arhitektiga oli neil juba koostöö alanud. Arhitektiks on Sten Ader. Ja kohe, kui mina selle maja esimesi plaane nägin, siis ma sain aru, et see on nagu väga eriline, et see ei ole Eesti mõistes selline minimalistlik maja, vaid pigem see on nagu väga kodune maja, kus on väga palju erinevaid kihte ja väärtustatakse naturaalseid materjale. Selle kodu siukseks sisekonseptsiooniks mina võiks öelda, et ta on hästi loftilik, et me oleme väga palju inspiratsiooni saanud New Yorki ja suurlinnade siukesest tehasestes rajatud kodudest, kus on palju nagu siukseid metalldetaile, naturaalseid materjale, kiviseinu ja kõik ongi natukene nagu selline poheemlaslikus võtmes, mitte nagu detailide nii väga stiilselt lahendatud, vaid ongi selline miks erinevate stiilidest ja nii-öelda ajastustest. Kui mina alustasin, siis arhitekt ja tellijad olid nagu juba majaga alustanud. Maja oli võtmas juba siukseid esimesi visioone, mis näitas, et on nagu väga eriline maja. Ja minu roll oligi perekonnale selline toetav sisearhitekti roll, et aidata neid tehniliste lahendustega, soovitada sisematerjale ja toetada nende sellise väga tugeva enda visiooni ellu viimisel. See kodu on väga ikkagi selle perekonna nägu ja siin on perekond väga kõvasti ise nagu kaasa löönud ja väga palju ideid on endalt tulnud endalt. Maja sisenetakse väga erilise välisukse kaudu. See on eritöö ja valminud koostöös metallikunstnik Kalle Pruudeniga. Me soovisime nagu ust, mis paistaks läbi, aga samas oleks ka nagu kohe jutustaks selle maja nagu erilisusest, et see klaasuks on siis kaetud roostetatud terasest graafilise mustriga lehega. Ja kui siseneda, siis esialgu ongi selline suurem esik ja garderoob, et siin elab viieliikmeline perekond, et kõik esik peab alati olema selline suur, et kõik mahuksid nagu ilusasti riietuma. Ja hästi funksionaalne on alati esikule võimalikult ligidale ka köök projekteerida ja siin on samamoodi, et esikust pääseb kööki ja teiselt poolt esikutsoonist pääseb nagu elutuppa. Esikus on suur lükandustega garderoob, mille eriliseks teeb, et oleme tahtnud lükkandustena kasutada veidi teissugused kui tavapärased uksed, et need on suured, natukene talliustest inspireeritud on üks uks ja teised uksed on veekindlast vineerist, mis on siuksed nagu lihtsad ja robustsed materjalid, aga samas saab esika väga palju intensiivset sellist kasutust ja nad püsivad ajas nagu väga hästi. Elutuba on selle maja süda ja pärl, et ta on läbi kahe korruse kõrge. Tal on kaks klaas seina. Ta on avatud nagu lõuna poole, et see on alati siuke väga päikseline ja helge meeleoluga. Ja selle eriliseks teeb see suur kivisein, mis on päris tellistest
Ja see on just sellepärast ka siin, et ta on väljast sisse kanduv materjal küll, aga ta töötab ka akustiliselt väga hästi. Teine materjal, mis siin nagu natukene seda heli parandab, on lagi, mis on kaetud puiduga. Ja väga eriliseks veel teeb see sellised liimpuitalad, mis on siis viimistletud tumeda peitsiga ja loovad sellise hea kontrasti klaaspindadele ja heledatele puidupindadele. Elutoa keskseks asjaks on ahi, mis on veidi inspiratsiooni saadnud traditsioonilisest ahjust. Ehk siis ta on kaetud keraamiliste plaatidega ja see ahi on kahelt poolt vaadeldav, mis teeb eriti mõnusaks, kui seal tuli sees on, et siis on nii elutsoonis kui söögitsoonis võimalik vaadata elavat tuld. Köök sulandub ilusasti elutoast edasi analoogsete materjalidega ja köögi selliseks aksendiks on köögisaar, mis on eraldi valmistatud veidi sellises lohtilikus ja tehaselikus või industriaalses võtmes metallkappide ja kivitööpinnaga. Mööbel on perenaise poolt eraldi otsitud ja juba nagu sai valitud enne maja lõplikku valmimist ja on taotluslikult selline industriaalne ja ameerikalik, et tuua sellist tasakaalu sellise puidu pehmuse ja sellise tehaseliku industriaalsuse vahel. Elutoast viib trepp üles korrusele, kus on kaks sellist eraldiseisvat majaosa või blokki, et on laste magamistoad ja vannituba ning on ema-isa vannituba, garderoob ja magamistuba. Mõlemas tsoonis on terassid ja eriti võluvaks teevad just vaated nagu krundile ja terassidel on haljastus, et see on nagu läbi aastaaegade ilus vaade. Majas nagu kesksel kohal siin elutoas on trepp, mis algusest peale tundus, et vajab sellist erilisemat lähenemist, kuna ta asub niivõrd keskelt ja ta on igalt poolt nagu vaadeldav. Trepist üles liikudes jõuame sellisesse avatud rõdule, kuhu on ära paigutatud veel osa pere raamatukogust ja on planeeritud hobitegevusteks, näiteks perenaise õmblemishuviks. Magamistubades on tegelikult väga oluline olnud samamoodi looduslike materjalide kasutus. Et seal on kasutatud lubikrohvi ja laudpõrandat ning perenaise ja peremehe vannituba on veidi spaalik. Vann on sisse süvistatud tõstetud põrandapinda. Vannist avaneb vaade aknast välja ning see avaneb terassile, kus on jällegi haljastus. Perenaise ja peremehe magamistuba teeb samamoodi haljastusega terass kohe kõrval väga võluvaks ja kuhu on kindlasti nii hommikul kui õhtul mõnus tulla. Vannitoa ja magamistoa vahel paigutasime garderoobi, mis on katusaknaga ja see toob sinna nagu igapäevase loomuliku valguse, samas ära võtmata seinapinna vajaliku funksionaalset ruumi.
lastetubade tsoonis on lisaks kolmele lapsetoale vannituba ja ka koduhoiuruum. Laste vannituba on sellise merksem ja värvilisem, et kasutatud on rõõmsat kollast plaati, mis toob sellise päikselise aksendi. Lisaks sellele on laste vannitoas kasutatud katusakend, mis toob ruumi loomuliku valguse ja see ruum on alati selline helge. Sealt edasi saab koduhoiuruumi, kus samamoodi oleme kasutanud ka katusakend, sest ruum asub maja keskses osas ja loomuliku valgust vajab ka see ruum. Ning natuke elavamaks oleme teinud seda ruumi mustrilise põrandaplaadi ning värvilise majapidamisruumi mööbliga. Lastetoad asetsevad eraldi tsoonis. Neil on rohkem privaatsust. Kõikide lastetubad aknad avanevad erinevatesse suundadesse. Ning vastavalt laste vanustele oleme sisustanud need eakohaselt. Kõige suurema poisi toas on eriliseks veidi põrandapinnast kõrgemale tõstetud lavatsvoodi, mille astmete alla tegime panipaigad. Tüdruku tuba on veidi romantilisemas võtmes, aga akna alla rajatud pehme nurgake, kus on mõnus nagu istuda ja välja vaadata. Mina pean heaks valguslahenduseks alati seda, kui ruumis on vähemalt 3-4 erinevat valguse nii-öelda sisselülitamise võimalust, et tekitada erinevaid meeleolusi. Siin selles kõrges ruumis oli paras väljakutse, kuidas üldse meie pimedatel talveõhtutel saada see ruum valgeks, ilma et siin oleks tohutus koguses väga võimsaid valgusteid. Seetõttu on puitalade vahele planeeritud suunatavad siuksed tehnilisemad valgustid, mis annavad siia ruumi hubase ja sooja üldvalguse. Ja lisaks sellele on siis seinavalgustid diivanite tsoonis, söögi laua kohal suur lühter ja kõik need moodustavad siin eraldi sisse lülitades erinevaid gruppe, et inimesed saavad vastavalt vajadusele siis endale meeleolusi luua. Esimese korruse esikust pääseb veel ka spa-kompleksi, kus asuvad kaks sauna, pesuruumid ja selline sauna eesruum. Spa-kompleks on inspiratsiooni saanud Aasiast, et valitud materjalid on just väga looduslikud, näiteks taadelakt või lubikrohv. Ja lisaks keraamilised plaadid on selliste Aasia mõjutustega mustriga, mis kokku moodustavad väga võluva keskkonna. Spa-kompleksis on kaks sauna, on aurusaun ja leilisaun. Aurusaun ei ole lahendatud traditsiooniliselt mosaiigiga, vaid seal on kasutatud looduskivi ning aasiapärast keraamilist plaati, mis oma mustriga lisab sinna toreda aksendi. Kõik see on esile toodud istmealuse valgustusega ning mõjub väga nagu hubaselt. Leiliruumi teeb eriliseks puidukasutus, mis on veidi teistsugune, et oleme kasutanud ka vineeri ja vineeri siis lõiganud mustri, mis annab leiliruumile veidi teistsuguse ilme kui traditsiooniline ruum. Et luua sellist ühtset tervikut, siis oleme ka sauna eesruumis kasutanud seda mustrilist plaati, mida siis oleme süvistanud puitpinna sisse
ja see annab sellise aktsendi kogu sellele ruumile ning selles ruumis loovad pehmust kotttoolid ning diivan ja siin on samamoodi võimalik nautida elavat tuld läbi saunaahju klaasi. Selle maja sisekujunduse üheks selliseks võtmekohaks ongi ajatud materjalide naturaalsus nagu laudpõrandad, liimputtalad, telliseinad, lubikrohv näiteks või taadelakt. Aga samas teine, mis kogu sellele majale annab sellise oma iseloomu, ongi selline veidi eklektiline elegants ja loftilik sisustus, et mis on taotluslik ja muudab selle maja just oma elanike nägu, et perenaise valitud mööbel ja stilistika ning investeeringud Eesti disaini.